G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ k'oˍ pui tuˬ, nawˬ ve k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ la leh, nawˬ ve a loˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ sheˍ. Shehˆ hk'oˆ chehˇ kaꞈ, nawˬ ve k'aw jawˇ paˇ lo, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'oˆ leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Nawˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui mawˬ gaˇ ve, nawˬ htaꞈ tiˉ teˇ yanˇ le ngaˬ hui loˍ ve, ngaˬ hui co ha ve mehˆ shiˍ naˍ pawˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, a ciˉ hpaw laˇ. Shehˆ hk'oˆ chehˇ kaꞈ, nawˬ ve k'aw jawˇ paˇ lo, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'oˆ leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Shehˆ hk'oˆ chehˇ kaꞈ, nawˬ ve k'aw jawˇ paˇ lo, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'oˆ leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Shehˆ hk'oˆ chehˇ kaꞈ, nawˬ ve k'aw jawˇ paˇ lo, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'oˆ leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ k'awꞈ dawˇ law kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ hpu kuiˬ peuˬ kuiˬ ha hpawˇ yoˬ. Teˇ yanˇ le, ngaˬ awˬ paˇ lo chehˇ laˇ sheˍ. Tuꞈ kaˍ ve awˬ nyi cawˬ hk'e, ha lehˬ ve awˬ nyi htawˇ cawˬ, dawˇ haˍ ve awˬ nyi cawˬ ve hk'e, dawˇ sha ve awˬ nyi htawˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ tuˬ awˬ awˬ ceuˬ g'a hpuˇ teˇ yanˇ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ceh g'a vaˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'a vaˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ bon dawˇ law kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ bon hpu kuiˬ peuˬ kuiˬ haˉ hpawˇ yoˬ. Teˇ yanˇ le, ngaˬ Awˬ pa lo chehˇ laˇ sheˍ. Tuꞈ kaˍ ve awˬ nyi cawˬ hk'e, ha lehˬ ve awˬ nyi htawˇ cawˬ, dawˇ haˍ ve awˬ nyi cawˬ ve hk'e, dawˇ sha ve awˬ nyi htawˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ tuˬ awˬ ceuˬ g'a hpuˇ teˇ yanˇ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ceh g'a vaˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'a vaˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ bon dawˇ law kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ bon hpu kuiˬ peuˬ kuiˬ haˉ hpawˇ yoˬ. Teˇ yanˇ le, ngaˬ Awˬ pa lo chehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'a vaˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ bon dawˇ law kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ bon hpu kuiˬ peuˬ kuiˬ haˉ hpawˇ yoˬ. Teˇ yanˇ le, ngaˬ Awˬ pa lo chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ yanˇ le, ngaˬ Awˬ pa lo chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a maˇ jaˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh lawˬ. Yawˇ ve bon teˇ yawˇ awˬ nu ve maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ le le pawˆ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui geh yawˇ chehˇ leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha mawˬ uiˍ jaˇ. Teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh lawˬ. Yawˇ ve bon teˇ yawˇ awˉ lawˉ ve maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ le le pawˆ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. G'uiˬsha mawˬ uiˍ jaˇ. Teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh lawˬ. Yawˇ ve bon teˇ yawˇ awˉ lawˉ ve maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ le le pawˆ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh teˇ geh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ cehˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shawˉ htaˇ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ laˇ. Ponˬ laˬ ve teˇ shawˉ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ ve awˬ lawn lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ maˇ dawˇ nyi leh, shu awˬ pon maˇ maˇ dawˇ nyi ve nyi ma htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e te teꞈ chehˇ le. Nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve nyi ma a shaꞈ nawˬ teꞈ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ ceh dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon kanˉ hk'aˇ gu leh dawˇ nyi ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve lehˬ, a shu yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, a shu yawˇ hk'aˆ daꞈ la tuˬ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon ceh dawˇ nyi leh kanˉ te ve yoˬ. Chi ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, yawˇ hui lehˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh dawˇ nyi leh g'aꞈ ca ve aꞈ kehˉ, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, g'a kaˇ taˉ peuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ a shaꞈ hk'aˬ hk'e te teꞈ chehˇ le. Teˇ hkui teˇ yanˇ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh oˇ hkeuꞈ tcuhˉ dawˇ nyi leh nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve nawˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi k'ai tuˬ ve Liꞈ hpu awˬ lawn 39 lawn teˇ lawn lehˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka nehˉ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Hk'e te leh, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui hk'e taˇ te. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui hk'e te chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leˬ guiˇ ve pawehˇ Olympic k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Leˬ guiˇ pawehˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui eˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ hk'e cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, naˆ bawˆ eˍ daꞈ ve, aˉ htaw hkehˍ te eˍ daꞈ ve, iˉ mvuhˇ ciˇ eˍ daꞈ ve, g'uiˇ eˍ daꞈ ve leh, iˉ kaˆ lawehˇ eˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te eˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Eˍ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ ceuˬ ceh tiˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, eˍ daꞈ kuiˬ pawehˇ chi awˬ hk'aw loꞈ-e maˇ hpehꞈ leh, laꞈ shawˍ g'a maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw, eˍ daꞈ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw loꞈ-e ve chaw teˇ g'aˇ le chi awˬ, ngaˇ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hui te g'a leh g'aˇ htaˇ laꞈ shawˍ oˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beuˆ peu laˇ ve awˬ lawn lonˉ ngaˇ hk'aˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ chi hk'e haꞈ shaˉ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htawˇ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ hk'aˬ hk'e te teꞈ cawˇ ve awˬ lawn hteˇ lehˍ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 awˬ hk'aw lo htawˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ te maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve kanˉ hk'a lonˉ chi ngaˇ hk'aˇ lehˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ leh Yeˍsuˆ tawˇ shaˍ taˉ laˇ ve hkawˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ loꞈ e taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi lehˬ, nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw hui awˬ pon awˬ ceˬ te daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, tawˆ k'ai leh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve daꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'oˆ maˍ hto maˍ piˇ ve shaˉ hkiˉ hkanˍ ve tawˇ chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ taˍ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, yonˍ ve chaw hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ, maˇ heˆ k'o iˉ kaˆ tuˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, chaw maˇ maˇ G'uiˬsha yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law leh te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ te hpanˍ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon te cawˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ, shu htawˇ nawˬ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ law leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve dawˇ law kuiˬ chi ve ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo, keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chi lehˬ, sha ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ awˬ. Haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ la heh la ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ leh uiˍ la mvuh la ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve awˬ hk'aˇ lonˉ chi ve ngaˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ lehˬ, co ha hpawˇ lo awˬ chawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ k'o, awˬ moˍ ehˉ teˇ hpaˍ geh k'ai leh, k'oˆ daꞈ jehˬ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teh taˍ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ cehˇ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon teh taˍ ve yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 27, ka nehˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Sho htaꞈ yehˇ leh sho htaꞈ tcuhˆ tuˬ te ve hk'e, chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ geh teˇ g'aˇ henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shiˍ ve puiˉ ve maˇ k'oˆ, cheuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha te hpanˍ leh piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ henˇ yuˬ daꞈ tuˬ, ga daꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ henˇ yuˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve cuˇ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ la leh g'a ve hk'e, ngaˬ hui yonˍ ve nyi ma awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ leuˉ leh uiˍ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ awˬ moˍ ehˉ te leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cehˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ geh nawˬ hui g'a henˇ g'a haꞈ yuˬ leh, g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te-o. Oˇ hk'e te ve k'o, dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh chi hk'e hpawnˬ daꞈ cehˇ daꞈ leh, teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cehˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e awˬ bon tawˆ la le k'oˆ k'o, awˬ chawˇ meuˍ ve maˇ k'oˆ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ leuˉ leh cawˬ maˇ la tuˬ yoˬ. Chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'aw cawˬ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ henˇ yuˬ daꞈ ve awˬ hk'aw uiˍ la heh la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, leuˉ leh uiˍ la heh la g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ geh cehˇ daꞈ k'oˆ pawˍ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve hk'e biˇ la tuˬ awˬ pon te g'a ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 5, kaˉ nehˉ 11 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Hk'e te leh, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ uiˍ la yeˬ la tuˬ te daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ law leh ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve hk'e, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ le k'oˆ k'o, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaˬ nyi tehˆ nyi chehˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo i-oˬ ve kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ a naˬ hk'aˬ hk'e cawˬ leh naˍ k'oˆ ve htaꞈ teˇ hk'awꞈ ve i-oˬ kaꞈ, teˇ nyiˇ pawˆ hk'e tehˆ nyi cawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Leuˉ ve law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, a naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi cawˬ maˇ la leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi hehnˇ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ mvuh ve a naˬ maˇ k'oˆ, hkehˍ shaˍ hpehꞈ ve a naˬ maˇ k'oˆ, 2009 hk'awꞈ ve tcuhˍ yehˇ lonˉ ve a naˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ ti chi ti pehˉ k'ai zuhˆ k'ai leh, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ a naˬ a gawˬ htaꞈ pa taw suh k'ai ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to chehˇ cawˬ sha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh chaˬ nyi tehˆ nyi chehˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo a naˬ laiˉ ceuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui laꞈ haˉ maˇ gu, maˇ chaˬ nyi maˇ tehˆ nyi chehˇ a lawn k'o, a naˬ oˇ ve uiˍ la heh la ve teˇ htaˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ kaꞈ shonˇ k'ai tuˬ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha leh gu g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ tehˆ nyi chehˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui co ha hpawˇ awˬ hk'aw lo htawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ tehˆ nyi chehˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve co ha hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma teˇ ti hk'aˬ ve teˇ kaˬ g'aˇ e g'aˇ nuˇ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw paˍ chehˇ le, naˬ chehˇ le, awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tehˆ nyi chehˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ htaꞈ haꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ piˇ laˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te tuˬ awˬ pon, kanˉ te hpawˇ lo hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le. Ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˉ leh shuˍ daꞈ la chehˇ-aw laˇ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e maˇ shuˍ daꞈ chehˇ laˇ, hk'aˬ lo k'ai chehˇ le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chaˬ nyi tehˆ nyi chehˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo maˇ chaˬ nyi tehˆ nyi ve pa taw, a naˬ lonˉ keuˆ la leh gu maˇ g'a leh g'a suh k'ai ve hk'e, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo htawˇ, maˇ shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ chaˬ nyi tehˆ nyi chehˇ ve law k'o, awˬ leh meuˇ g'aˇ nuˇ k'ai leh paˍ e puiˉ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw nawˬ nyi sheˍ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka neˉ 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to caˇ keunˍ maˇ caˇ keunˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ chaˬ nyi tehˆ nyi cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka neˉ 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ-aw laˇ, maˇ yeˬ chehˇ laˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ chaˬ nyi tehˆ nyi lawˇ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve chaw hpehꞈ ve k'o, Hkriꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka neˉ 40 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chaˬ nyi leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ lo chaˬ nyi tehˆ nyi ve kanˉ chi htaꞈ te ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu leh, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw te tuˬ awˬ pon chaˬ nyi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law ve hk'e ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ chaˬ nyi tehˆ nyi chehˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve leh naˍ, maˇ teꞈ chehˇ leh naˍ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ lehˬ, teˇ nyi le le nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la yeˬ la chehˇ ve awˬ lawn nawˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ leh chaˬ nyi dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, liꞈ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ law k'o, liꞈ k'oˆ teˇ g'aˇ teˇ maˬ cawˬ taˍ leh, teˇ nyi le le nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ te chehˇ ve, nawˬ dawˇ chehˇ ve, co ha hpawˇ lo nawˬ hk'aˬ hk'e ceh uiˍ la mvuh la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ bvuhꞈ taˍ tawˇ taˍ leh, chaˬ nyi tehˆ nyi chehˇ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui chi hk'e te chaˬ nyi tehˆ nyi dawˇ nyi chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo G'uiˬsha yawˇ dawˇ law ve hk'e hk'aˬ hk'e ceh uiˍ la mvuh la yeˬ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Moˉseˍ htawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ponˬ laˇ leh, hk'aˬ hk'e te shiˍ k'ai ve, hk'aˬ kaˬ lo deh ve, hk'aˬ kaˬ lo chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ bvuhꞈ tawˆ taˍ ve awˬ hk'aw, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 33 ka naˉ nyi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e Moˉseˍ lehˬ, yawˇ hui hk'a deh chehˇ taˉ kuiˬ teˇ hpaˍ ve awˬ meh htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Moˉseˍ lehˬ, bvuhꞈ tawˆ ve hpawˇ bawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍ zaˍ vaˬ hk'aˬ kaˬ lo tawˆ la ve, hk'aˬ lo gaˬ taˉ ve, hk'aˬ kaˬ lo teˇ kaˬ deh ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e kanˉ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ maˇ hpehꞈ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍ zaˍ vaˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e uiˍ la mvuh la ve, hk'aˬ hk'e nawˬ awˬ g'aˇ cawˬ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, nawˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ haiˬ awˬ haˆ awˬ co e pon kaꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a jiˆ tawˆ e tuˬ, tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh hk'a dehꞈ na yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh uiˍ la mvuh la chehˇ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e hk'aˬ ma na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha yawˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a jiˆ tawˆ e tuˬ chi awˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te-oˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha yawˇ dawˇ law leh te hpanˍ taˍ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le k'oˆ k'o, awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ htaw teˇ taˍ lehˬ, hk'aˬ ma tcuhˆ ve htawˇ maˇ yehˇ leh awˬ hpui hk'aw tiˉ keu taˍ ve law k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ, awˬ leh meuˇ yawˇ taˆ leh luˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ g'a shiˍ taˍ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui shu htaꞈ maˇ hto maˍ maˇ k'oˆ maˍ ve law k'o, shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ leh, awˬ leh meuˇ k'o nawˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ leuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ leh, yawˇ dawˇ law leh te tcuh gaˇ ve lehˬ, yawˇ ve daꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ hto maˍ piˇ pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ dawˇ law leh teꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ 25 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ-oˆ. Shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a shaꞈ lehˬ, piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ, piˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ taˍ le. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon teˇ ceuˬ piˇ laˇ taˍ le. Piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon chi lehˬ, nawˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Shu awˬ pon yehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ uiˍ la mvuh la gaˇ law k'o, chi beuꞈ taˍ leh nawˬ hk'aw cawˬ taˍ ve shu htaꞈ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, shu htawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ leh uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ. Nawˬ htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha awˬ pon, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ pon, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te tuˬ, yehˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 ka nehˉ 4 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te peuˬ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ tawˆ la piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ hkanˍ suh sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te peuˬ leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le? Chaw yaˇ hui htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo Yeˍsuˆ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ te tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ ta k'awꞈ caˉ leh kanˉ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ tuˬ awˬ pon, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ gu taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ ceˬ te daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ yawˇ gu taˍ peuˬ, kanˉ te peuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ yawˇ gu taˍ peuˬ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ teh taˉ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yawˇ dawˇ law leh teh taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e te tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh, nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw, yonˍ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e ceh piˇ daꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ. Ha k'a puiˉ leh hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˇ taˉ laˇ peuˬ. Shu htaꞈ ha k'a leh piˇ ve teˇ ceuˬ, shu g'a mawˬ tuˬ ponˬ ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Laꞈ sha paˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ, laꞈ mehˍ paˇ laꞈ shehˍ htaˇ taˇ shiˍ tcuh. Nawˬ te ve kanˉ chi hk'a peu-eˬ daꞈ ve cawˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ chehˇ ve chaw hui awˬ pon nawˬ ga piˇ taˇ piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve ceˇ. Awˬ meh g'a tuˬ htaꞈ taˇ caˇ, nawˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, nawˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ha k'a puiˉ leh hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˇ taˉ laˇ peuˬ. Shu htaꞈ ha k'a leh piˇ ve teˇ ceuˬ, shu g'a mawˬ tuˬ ponˬ ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Laꞈ sha paˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ, laꞈ mehˍ paˇ laꞈ shehˍ htaˇ taˇ shiˍ tcuh. Nawˬ te peu-eˬ daꞈ ve cawˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naꞈ la tuˬ yoˬ. Loˍ chehˇ ve chaw hui awˬ pon nawˬ ga piˇ taˇ piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve ceˇ.